Kui palju te tahate saada täna päästetud? Kui palju tahate saada päästetud? Tahate te võtta vastu või Jeesust? Kallis Jeesus. Vi kommer til dig. Me tuleme sinu juurde. Du ser mig, Jesus, lige nu. Sina näed, Jeesus. Du ved, hvad jeg trænger til. Sa tead, mida ma vajan. Jesus, jeg beder dig. Jeesus, ma palun sind. At du vil tilgive mig alle mine synder nu. Et sa annad andeks kõik minu patud. Og jeg beder, du skal flytte ind i mit liv nu. Ja ma palun, et sa tuled minu elule nüüd. Og jeg beder dig, Jesus. Ja ma palun sind, Jeesus. At du skal blive herre og mester mit liv. Et sina oled minu elu issandaks. Jesus, jeg beder dig. Jeesus, ma palun sind. At mit navn må blive skrevet i livets bog op hos dig. Et minu nimi kirjutatakse eluraamatusse sinu juures. Linu. Just nüüd. Linu. Just nüüd. Linu. Just nüüd. Og skulle jeg dø i kveld. Ja kui ma sureksin täna. Så ved jeg, at du har sendt dine engle ud. Ja mina tean, et sina saadad oma englid. Og de vil hente mig hjem til dig. Ja nemad toovad mind sinu juurde koju. Så jeg ikke skal gå fortabt. Et ma ei läheks hukka. Halleluja. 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 Jeesus, jeg priser dig. Jeesus, ma ylistan sind. Tak for du frelser min sjæl. Et täna, et sa päästid minu hinge. Tak for jeg i dit øjeblik er dit barn. Täna, et sellest silmupilgust olen sinu laps. Og ingen har krav på min sjæl længere. Ja mitte keegi ei saa nõuda minu hinge enam. Du har betalt prisen, Jeesus. Sina oled maksnud hinna, Jeesus. Jeg ser noget over dig. Ma näen midagi sinu kohal. Gud kommer til at berøre dig specielt i kveld. Sest Jumal tahab sind täna erilisel viisil puudutada. Sa oled täna janune. Kom bare frem. Tule siia ette. Kom bare frem. Amen. Du som er tørstig. Sina, kes oled janune. Kom bare frem. Tule ette. Og vi skal bede for dig nu. Ja me palume sinu pärast. Og den helige ånd skal røre ved dig. Ja püha vaim puudutab sind. Halleluja. Løft dine hænder med himlen. Tøstke oma käed taeva poole. Kom frem til mig her. Tule saima siia ette. Så ved jeg, hvor jeg har dig. Siis ma tean, kus sa oled. Oh, halleluja. Så jeg foran mig, som halleluja. Seisa sind meie ees. Halleluja. Jesus. Jeesus. Nüüd sa võta lihtsalt vastu, püha vaim. Võta lihtsalt vastu. Det gamle er forbi. See vana on möödas. Det gamle er forbi. Vana on möödunud. Halleluja. Jeg har kaldet dig. Ma olen sind kutsunud. Du er din mand. Sind ja sinu abikaasa. Jeg har lagt din salvesse på jeres hjerte. Ma olen pannud oma salvimise sinu südamesse. Pane silmad kinni. Og jeg siger til dig. Aga ma ütlen sulle. Forbered dig. Sia ennast valmis. Åbne jeres hjem.
Avage oma kodu. Ikke bare for jeres venner. Mitte oma sõpradele ainult. Men for dem som jeg leder på jeres reise. Vaid nendele, keda ma juhin teie teele. For I vil opleve. Siis sa saate kogeda. Når I sidder med mennesker. Et kui te istute inimestega. Som ingen håb har. Kellel ei ole mingit loodust. Som ikke kan se længere i til næsten. Et mida ei näe isegi oma ninast kaugemale. Ja siis nad saavad teada. Ma panen oma tarkuse sinu peale sisse. Ja minu salvimise. Ja minu salvimise. Jeesuse nimel. Halleluja. Jumal paneb uued jäljed teie sisse nüüd. Uued asjad. Ja Jumal ütleb mulle. Amen. See on ärkamine. See on ärkamine. Teie kohal on ärkamise Mina murra, pane midagi uut, pane silmad kinni. Võta vastu, joo seda. Seal, kus teie olete. Tahan ma murda läbi. Ma panen erilise salvimise teie peale. Ja ma olen mõelnud, et läbi isse. Et see murrate läbi Helsingis. Ja ma murran läbi. Et te saate näha, mida pole maitsnudki veel. Ja minu vaim on teie peal. Ja kui te lähete siit koos olete. Aga minu lähedal olu. Minu au hiilgus. Koos minu au hiilgusega. Ma tahan öelda teile Soomest, kes te olete. Ja sa teate, et ma tulen varsti Soome. Ja siis hakkavad sündima asjad ka Soomes. Ma olen nagu neli korda öelnud. Aga ma olen iga kord saanud takistuse. Aga Jumal on öelnud mulle, et Helsingi, et kus murrab ärkamine läbi. Ja siis tuleb väge värkamine. Ja see võtab suure piirkonna kaasa. Jumal on näidanud seda juba mitu aastat tagasi. Et see ärkamine puudutab Helsingi. Et see puudutab Tallinna. Ja see puudutab kogu Eestimaad. Ja siis kõik maad ümber Lääne mere. Te ei tohi olla passiivsed seal. See pead hakkama lihtsalt tänama Jumala. Sellepärast, et Soome vajab ärkamist. Eriti Helsingi. Ma olen seal olnud paar korda olnud. Ja ma tean, et saatan on seal. Ja ta peab tulema välja sellest linnast. Ja noori ei pea mitte hävitama. Olen kaasas selle. Ja ma tunnen, et Jumal ütleb, tuli. Ja sa ei mõista, mis su ihus toimub praegu. Ja see on Jumala tuli, mis on su peal. Ja ma lasen oma Jumala vägevasti tulla rohkem veel. Ja siis, kui sa istud koosolekul. Ja siis, kui sa istud koosolekul, siis sa tunned, et sa remid selle taeva alla. Ja minu tule. Ja minu tule. Ja minu tule. Ja minu tule. Ja minu tuli saab. Ja minu tuli on sinu peal. Ja minu tuli on su peal. Jeesuse Natsaretase nimel. See on tüüpiline Jumala tuli. Jumala tuli hakkab nende lihtsalt tuli. Halleluja. Tuli. Sen pane ta põlema.